Hasil pertandingan Indonesia Open 2021, Jumat, 26 November 2021.